Halo, assalamualaikum. Welcome to my channel. Teman-teman, kongkong panas teman-teman. Jadi salah satu solusi ini ada sapu tangan. Saya kasih air, saya taruh di kepala. Jadi agak mendingan sedikit. Dan teman-teman, kali ini saya akan memasak burung dara di kecap ya. Dan sekarang mari kita mulai untuk mencuci bersih dan memasaknya. Dan setelah dicuci bersih teman-teman, kita tali begini, kita gantung, kita tiriskan biar kering ya. Dan sementara itu kita persiapkan bumbu-bumbunya ya. Dan setelah kering kira-kira setengah jam ditiriskan ya, kita mulai membumbui dengan melumuri dengan ini parutan jahe dan daun bawang. Ini parutan jahe supaya bau amisnya agak berkurang ya teman-teman. Kita mulai melumurinya. Kita diamkan sejenak. Dan jangan lupa ini kaki kita masukkan ya. Juga kita lupa. Sayapnya kita lipat jadi tinggal begini. Ini ya. Kita boleh masukkan sisa-sisa bumbu di dalam. Kita diamkan sebentar. Kita mulai dengan membuat bumbu kecapnya ya. Dan ini adalah kecap asin. Teman-teman boleh memilih kecap khusus untuk membuat siokai apa hikap ini ya. Kita bikin setengah botol tadi ya. Tadi segini ya, kita bikin setengahnya. Dan kita masukkan bumbunya yaitu jahe, gula batu dan daun bawang. Kita tambahkan setengah gelas air. Dan sudah mendidih ya teman-teman. Nah, baru kita masukkan, kita siram setelah itu kita masukkan dan satunya lagi. Setelah itu kita juga masukkan ya. Kita pakai sumpit untuk nah, kita biarkan sebentar. Oke. Kita tutup sebentar ya teman-teman biar mendidih. Dan setelah mendidih kita boleh
sekali disiram. Dan untuk teman-teman, apabila teman-teman mau warnanya agak gelap sedikit, boleh ditambah dengan lucau ya. Jadi sio yang hitam pekat itu ya. Saya kira begini saja sudah cantik, karena nanti kalau sudah matang kan terendam kecap ini bisa warnanya coklat gitu. dan setelah itu kita tutup lagi, kita pakai api kecil. Nah, kecil ya, sambil sekali-sekali nanti kita balik, kita siram juga aja ya. Kira-kira butuh cuman setengah jam saja sudah selesai. Dan kita tutup dan kita matikan apinya teman-teman ya. Kita biarkan selama setengah jam, nanti kalau sudah dingin baru kita angkat ya. Dan ini hasilnya teman-teman, 2 ekor burung dara kecap. Selanjutnya nanti kita gunting jadi 4, 1 ekor jadi 4 ya. Terima kasih sudah menonton. Selamat mencoba dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.